Ok, laengz zingh oc. Nor wuov, yie maiv gaengh nangc haaix henv, gorngv waac maiv gaengh haaix mbui. Bun daaih yiem naaiv duqv mbuo haiz yuoqv, mbuo haiz, mbuo yie haiz yuoqv yaac haiz juangv nyei oc. Buoz-zaux maiv gaengh nangc henv haaix oc, buoz-zaux jienv deix, wuov baqv jienv deix ndie naaiv za'gengh mau haic oc. Hnaangx liemh zungv maiv qaqv nyanc aqv. Nyanc hnaangx zungv haiz maiv oix nyanc nor oc, mv baac zuqc nyanc aqv. Laengz zingh oc. Ih hnoi Ging-Sou se wuov, nzunc baav naaiv yaac maaih deix gorngv daaih ziqv zuqc deix mbuo oc, tov guangc zuiz oc. Deix wuov, gorngv daaih danx zuqc deix mbuo fai oc, nor tov mbuo lomh nzoih guangc zuiz bun oc. Weic zuqc se gorngv mbuo haiz Ging-Sou baqv zuqc mbuo nor, hiuv duqv gorngv naaic mbuo zuqc zorc. Se gorngv mbuo zoux nyei naaic haiz wuov Ging-Sou zanc-zanc haiz nuqv taux mbuo nyei maengc fai oc, mbuo zuqc goiv hnyouv oix zuqc zorc oc. Maaih, mbuo sienx Yesu mienh maaih camv haic oc. Maaih camv haic, maaih deix sienx daaih 10 hnyangx, 5 hnyangx mv baac mbuo nyei maengc naaic mv cing. Dorh loz-maengc daaih, wuov, ciqv jienv siang-maengc oc. Loz-maengc nyei eix leiz se maiv gaengh guangc oc, ciqv jienv mbuo nyei siang-maengc. Sienx daaih 10 hnyangx fai 20 hnyangx, 30 hnyangx yaac maaih deix ninh mbuo maengc naaic se mv gaengh sung oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor bun mbuo nyei maengc sung. Mbuo haiz Ok, horpc aqv, dongh naaiv nor oc. Mbuo nyei maengc maiv sung oc. Maiv gunv mbuo sienx daaih haaix lauh, mv baac se gorngv mbuo nyei loz-maengc mbuo daaih maiv guangc nor, dorh mbuo nyei loz-maengc daaih borqv jienv siang-maengc fai daaih ciqv jienv siang-maengc oc, maiv sung. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo haaix nor mbenc oc, haaix nor caeqv sung mbuo nyei loz-maengc oc, benx siang-maengc oc. Maaih deix mbuo sienx Yesu nyei mienh maengc maiv sung oc. Mbuo dorh loz-maengc daaih ciqv jienv siang-maengc daaih maiv cing oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor bun jaiv, zorqv fioux sung mbuo nyei loz-maengc oc. Maaih deix dorh nyanc hopv nyei jauv daaih zorpc jienv siang-maengc. Se gorngv mbuo nyanc hopv nyei jauv naaiv, mbuo sienx Yesu mienh sienx daaih oc, mbuo nyanc hopv nyei jauv se gorngv mbuo mv bun duqv cing nyei nor, mbuo nyanc nyei naaic daaih ciqv jienv mbuo nyei siang-maengc nyei nyanc hopv nyei jauv oc. Nyanc hopv jauv mv baac longc jienv nyei. Yiem mbuo sienx Yesu mienh mbu'ndongx, longc jienv oc. Mbuo nyanc nyei, mbuo horpc zuqc nyanc puix Tin-Hungh bun mienh taaih nyei fai mbuo nyanc daaih huoqc weic bun mienh mangc piex mbuo Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv naaiv mbuo zuqc bun daaih cing nyei. Nyanc hopv nyei jauv mv baac zuqc cing nyei. Maiv daan weic nyanc hopv hnangv oc. Mbuo yiem laamz mbuo gorngv waac nyei jauv mv baac zuqc cing nyei. Gorngv daaih puix duqv bun Tin-Hungh taaih, mbuo nyei mbuox zuqc Tin-Hungh, zuqc mienh taaih oc, zuqc Tin-Hungh duqv mienh taaih oc. Maaih deix zungv liemh maiv nyiemc ganh nyei fingx, maiv nyiemc ganh nyei fingx oc. Mv gorngv nyei mbuo Iu-Mienh naaiv, maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh mbuo zungv maiv nyiemc mbuo ganh oix benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv nyungc mienh se gorngv ninh mbuo maiv nyiemc benx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo nyei maengc naaic mv cing. Se maiv gaengh cing yiem Tin-Hungh nyei guoqv, se ciqv jienv nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se wuov, binv sung hnyuoqv nyei maengc. Mbuo zuqc binv sung mbuo nyei hnyuoqv nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh, mbuo nyei maengc horpc zuqc yiem cing nyei, yiem sung nyei, yiem duqv mengh nyei. Mienh buatc yaac buatc duqv mengh nyei, mv baac maaih deix ninh mbuo maengc maiv sung, maiv mengh oc. Hnangv naaic ih hnoi yiem ih hnoi mingh mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo zorqv mbuo nyei maengc, hnyuoqv nyei maengc naaiv binv sung nyei oc. Hnangv naaiv deix naengh naaiv oc, mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mv sung naaiv hnangv deix maengh naaiv naengh oc, fai heuc hnyouv aqv, mbuo mienh waac heuc naengh fai zorqv mbiauz nyei ga'naaiv, morngv fai naengh oc, ciqv nzoih doic, mangc mangc mv buatc, mangc mangc mv sung, mbuo nyei loz-maengc caux siang-maengc daaih ciqv jienv doic maiv duqv. Siang-maengc dongh naaiv fai loz-maengc caux siang-maengc daaih dongh wuov, mv cing mv coqv nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac sienx liuz Tin-Hungh 10 hnyangx 20 hnyangx, longx longx wuov hnangv jangx mv sienx nyei mienh nor, yiem mienh camv mbu'ndongx, maiv daaih zieqv duqv ninh benx sienx Yesu nyei mienh. Naaiv nyungc mienh nyei maengc hnangv ih zanc naengh ciqv jienv. Yiem ih hnoi mingh mbuo zuqc binv sung hnyuoqv nyei maengc. bun daaih cing nyei. Mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc yaac hnangv nor yiem, mv sienx nyei mienh maengc hnangv nor yiem, mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, zanc mbuo sienx Yesu daaih nyei siang-maengc yaac hnangv nor yiem, bun daaih cing nyei, mengh nyei. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, domh hoc-dauh mbuo se zuqc bin sung mbuo nyei hnyouv nyei maengc oc. Se gorngv mbuo bin sung mbuo nyei hnyouv nyei maengc nor hnangv haaix nor? Mbuo mangc norm fangx oc, naaiv lauh deix camv hnyangx jiex daaih la'nyungc jauv-siqv yie ninh nyungc norm daaih bun yie hietv. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic cing nyei, yiem zuqc sung nyei, mbuo yiem mangc nor mbuo zieqv duqv nyei fai? Mbuo buatc haaix norm ndaangc jiex, haaix norm bieqc mbuo nyei m'zing jiex, bieqc jiex mbuo nyei m'zing, siqv wuov norm zeiz nyei saah? Ga'hlen naaiv deix naaic baeqc buangv nzengc mv baac mbuo mv buatc, mbuo buatc siqv wuov norm. Mbuo yie ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv nor, bun mienh yietv mangc naaic buatc mbuo naaic nqaengc nyei yiem Yesu nyei maengc. Mbuo nyei maengc zuqc nqaengc nyei. Hnangv mbuo buatc norm jauv-jauv nor, mbuo yietv buatc hnangv mbuo mv zuqc samx haaix nyungc aqv. Mv zuqc bun mienh zuqc samx nongc mbu'ziex buon fai nongc mbu'ziex naaic ti daaih samx gaax, mienh dauh mienh meih sienx Tin-Hungh fai mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Bun daaih mbuo nyei maengc naaic cing nyei oc. Mienh yietv mangc hnangv mienh mv zuqc nongc mbu'ziex buon daaih samx mbuo oc. Bun yie mbuo nyei maengc yiem sung nyei, yiem duqv nqaengc nyei. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc yiem sung nyei, yiem duqv nqaengc nyei oc. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc zuqc yiem daaih nqaengc nyei maengc oc. Zuqc benx nqaengc nyei maengc. Mbuo mv haih yiem mbueix nyei maengc fai yiem daaih, yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo maiv haaix dauh zieqv duqv mbuo oc. Yiem mienh camv mbu'ndongx hec duqv samx mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc yiem mienh camv mbu'ndongx bun mbuo mienh hec duqv samx. Easy, jangx gorngv easy to look who you are. Mv zeiz mbuo sienx Yesu daaih mienh mangc caux mbuo yiem ziangh norm leiz-baaix fai ziangh norm ziangh hlaax nyieqc, mv baac zuqc zieqv mv duqv mbuo benx Yesu mienh. Gorngv norm gouv bun mbuo muangx. Duqv ziex hnyangx, 4-5 hnyangx jiex daaih oc, yie mbuo jiex buonv njaih. Yie mbuo mingh ndaangc daauh muonz yie mbuo mingh taux nqa'haav maaih i dauh sienx Yesu mienh doic nqa'haav mingh taux oc. Mingh taux maaih dauh cuotv cie daaih ninh gorngv buo joux waac naaiv, yie hiuv duqv ninh sienx Yesu mienh. Mv baac maaih dauh yiem yietc norm อาทิตย์ daaih yie mbuo nzuonx nor, yie mbuo nzuonx nor ziouc daaih hiuv duqv, o, meih mv baac sienx Yesu oc. Mv cing. Ninh nyei maengc naaic, ninh yiem ninh gorngv nyei jauv oc, ninh zoux nyei sic caux mbuo jiu tong nyei jauv naaic, bouc-tong nyei hnangv. Hnangv mbuo daaih mv zeiz sienx Yesu mienh nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac hnangv oc. Zieqv mv duqv. Mv baac maaih dauh cuotv daaih gorngv buo joux waac naaic, yie hiuv duqv gorngv ninh benx Yesu mienh. Daaih joux ninh gorngv haaix nyungc? Baengh orn nyei fai mienh muoz? Yietc joux waac mbuo hiuv duqv gorngv benx Yesu mienh aqv. Maaih dauh cuotv daaih gorngv naaiv, wuov zanc yie ganh yaac doic yie buatc jiex, cuotv daaih buatc mbuo naaic. Cing nyei fai? Sai naaic, aengx maaih dauh cuotv daaih taux mbuo nanv bouv a'hneiv oc, mbuo mv buatc jiex doic, mv baac ih hnoi mbuo duqv daaih buangh doic yiem jiex lomc za'gengh haiz nauc nyitc. Mbuo naaiv hnangv zieqv duqv benx Yesu mienh oc. Ih hnoi mbuo nyei maengc ni, mbuo oix bun mienh zieqv mbuo naaic hnangv haaix nor zieqv? Bun mienh mangc lauh nyei fai nongc nqorngv hnaqv hnaqv meih hnangv. Weic diuc yie wuov meih bungx wuov monitor fai deix? Monitor wuov. Zorqv monitor niouv daic mingh. Ok. Monitor mbui. Maaih dauh nqa'haav laai nzuonx hnoi ziouc daaih zieqv duqv ninh benx Yesu mienh weic zuqc hnyouv, weic zuqc laaix mbopv ndau tiux jiex jauv yie sai hiuv, mv zeiz mbopv ndau tiux jiex jauv yie mv hiuv. Mbuo jangx duqv fai mbuo zaah longc maiv jiex oc. Wuov deix mbopv ndau wuov, yiem bung jauv tiux jiex bung jauv jiez sin daaih zorqv buoz naaiv piqv jienv oc. Ninh gorngv, o, buatc dauh mbopv ndau tiux jiex jauv piqv jienv buoz hnangv, mbuo zorqv Ging-Sou daaih nor doqc nor, o, ok, meih mv baac sienx Yesu mienh oc. Taux norm hnoi ziouc daaih hiuv duqv. Dongh jiex daaih wuov, i buo biei hnoi lungh ndiev naaic, mienh mv dongh wuov yaac mbuo mv gorngv doqc ninh mbuo sienx nyei mienh yaac maaih, mv sienx nyei mienh yaac maaih oc. Yiem jiex Saauv-Lomc naaic, zorpc jienv ninh mbuo zoux ninh zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei sic cuotv daaih, mbuo mangc mv cuotv. Ih hnoi mbuo zuqc bun mangc duqv cing nyei, zuqc binv sung mbuo nyei hnyouv nyei maengc oc. Dangh mbuo doqc liuz yiemc naaic mbuo zungv caux jienv daux gaux oc. Da'yietv norm hoc-dauh eix leiz se haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh nyei maengc se sung nyei oc. Jangx haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox zoux Ziouv, wuov dauh nyei mienh nyei maengc naaic sung nyei. Se gorngv haaix dauh maiv nyiemc Yesu nyei mbuox fai nyiemc Yesu zoux ninh Ziouv, wuov dauh nyei maengc naaic ciqv jienv, hnyouv jienv, ninh zoux nyei sic naaic mv maaih norm dorngx cing. Ih hnoi bun mbuo, bun cing gorngv mbuo zuqc nyiemc Yesu nyei mbuox. Se gorngv mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox fai nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo nyei maengc naaic cing nyei, yiem haaix yaac yiem duqv cing oc. Mienh mangc hec duqv mangc nyei, mv zuqc longc ziangh hoc yietc norm อาทิตย์ samx mbuo oc. Mbuo lomh nzoih tov Singx Lingh dorh jauv mbuo oc. Mbuo la'zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, dauh dauh maaih baengh orn, maaih wangc siangx nyei, haengh wangc nyei yietc zungv yie mbuo aengx nzuonx taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih. Zanc norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, mv baac Ziouv aac, yie mbuo se benx zuiz-mienh. Yie mbuo mienh hngongx mienh, doqc liuz yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Ging-Sou gorngv haaix nyungc yie mbuo yaac mv hiuv, doqc liuz yie mbuo yaac jangx mv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei en ganh nzie taux yie mbuo dauh dauh. Tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun yie mbuo doqc liuz yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv, doqc liuz yie mbuo yaac haih jangx duqv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, njaaux jienv yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Yie mbuo naaiv taaih meih, ceng meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc yie mbuo daux gaux. Aamen. Zingh oc. Haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh nyei maengc se sung nyei. Zeiz nyei fai? Haaix dauh bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei maengc naaic sung nyei. Da'yietv norm eix leiz nyunc Yesu njaaux nyei waac. Nyunc duqv Yesu njaaux nyei waac, nyunc duqv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, wuov dauh mienh nyei maengc naaic cing nyei, sung nyei. Hnangv mbuo binv sung mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo nyei biauv fai forqv, mbuo zorqv binv sung. Binv sung liuz se eix leiz se nyunc duqv Yesu njaaux nyei waac, nyunc duqv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, bun Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Naaiv dauh nyei mienh nyei maengc naaic bun daaih yiem cuqv cing-cing. Da'nyeic norm, oix zuqc zieqv duqv Yesu nyei fiem-fingx. Zeiz nyei fai? Haaix dauh zieqv duqv Yesu nyei fiem-fingx, haaix dauh maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem ninh nyei maengc, wuov dauh mienh nyei maengc naaic cing, yiem duqv sung laamz nyei oc. Maiv dorngx zuqc nqemh. Mienh mingh taux haaix, haaix dauh buatc yaac zieqv duqv mengh mengh nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo zuqc zieqv duqv Yesu fiem-fingx, mbuo zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh hnangv naaic, mbuo Yesu nyei fiem-fingx yaac yiem mbuo nyei sin. Hnangv naaic naaiv nyungc mienh maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv nyungc mienh nyei maengc mv cing. Yiem haaix yiem daaih mv sung, weic zuqc ninh maaih ninh nyei loz-maengc nyei eix leiz daaih caux jienv ninh siang-maengc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex nor, maaih ziex nyungc daaih ciqv jienv ninh nyei maengc. Naaiv mv zeiz mangc gaax haaix dauh gorngv oc. Naaiv nyungc mienh nyei maengc se eix leiz, gorngv norm eix leiz hnangv oc. Nyei cuotv seix hlaax yie maiv doix mingh biauv-namx. Naaiv nyungc mienh nyei maengc naaic ciqv jienv nyei, mv sung. Nyei biauv naaic yie oix ding norm ding yaac haiz nyei cuotv seix hnoi fai cuotv seix hlaax yie maiv oix ding. Oix suiv dangh sofa yaac maiv oix suiv weic zuqc nyei nyaam fai nyei sieqv maaih jienv sin. Nyungc mienh nyei maengc ciqv jienv nyei. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv zeiz wuov mingh seix Yesu oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu naaiv, Yesu tengx mbuo hingh jiex yaac dongh deix jauv naaiv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hingh jiex dongh deix jauv, mbuo maiv dorh naaiv nyungc loz-maengc daaih ciqv jienv mbuo nyei siang-maengc bun mv cing oc. Naaiv yiem naaiv Lugaa 12 zaang da'juov yiemc oc, muangx Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh nyei mienh nyei maengc naaic sung nyei oc. Yiem naaiv da'juov yiemc oc. Mv baac haaix dauh maiv dorng zuangx nyiemc yie, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh nyei nza'hmien maiv nyiemc wuov dauh aqv. Zeiz nyei fai? Haaix dauh dorng zuangx nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh nyei maengc naaic sung nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh mv nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh nyei mbuox, wuov dauh nyei maengc naaic mv sung. Wuov monitor bungx daic nzengc nyei. Ok, mbuo nongc deix noic oc, mv deix naaiv daic. Haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh se maaih yietc liuz nyei maengc oc. Wuov dauh nyei maengc naaic yiem duqv cing duqv sung nyei, weic zuqc Yesu nyei fangx zeiv, Yesu nyei eix leiz bun mienh mangc duqv mengh mengh nyei, sung nyei oc, cing nyei. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo ni, mbuo oix mbuo nyei maengc cing nyei fai? Mbuo sienx Yesu daaih 10 hnyangx fai 5 hnyangx fai i buo hnyangx jiex daaih oc, mbuo nyei maengc oix zuqc cing nyei, sung nyei yiem Yesu nyei nza'hmien oc. Sung nyei maengc, yiem naaiv Ko^lo^si oc, 1 zaang 19 yiemc oc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc. Zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo sienx mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yiem ninh nyei buoz-ndiev, yiem ninh nyei, ninh gunv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc. Ninh nyei fiem-fingx se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo yaac zuqc maaih ninh nyei fiem-fingx. Haaix dauh maaih Yesu nyei fiem-fingx, wuov dauh mienh nyei maengc naaic cing nyei. Mv maaih haaix nyungc deix wuov haih ciqv duqv taux fai guoqv duqv zuqc mbuo nyei sung-laamz nyei maengc oc, duqv njang-laangc nyei maengc, bun mienh mangc duqv cing nyei maengc oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi 2 zaang 7 ninh lorz 8, daaux nzuonx ninh maaih nyungc-nyungc siev guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx baamh mienh, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Hnangv naaic oc. Mangc nangh buatc, mangc nangh buatc nzaangc. Zoux nzunc ndie naaiv, mangc ndau naaic gengh 50% loss nyei, mangc ndau naaic nangh buatc, mangc buatc blurry biangh-biangh nyei hnangv oc. Hnangv nor, ih hnoi yaac wuov maiv nangc ndongc haaix henv gorngv daaih yaac maiv haih ndongc haaix mengh baeqc naaiv bun meih mbuo zorqv mv deix Ging-Sou daaih bun meih mbuo liuz meih mbuo ganh fiev jienv daaih nzuonx mingh doqc naaiv mbuo aengx gauh mengh deix oc. Yiem naaiv 7 lorz 8 oc, daaux nzuonx ninh maaih nzoih nyungc-nyungc weic zuqc Yesu maaih nzoih nyungc-nyungc yiem tin-dorngh nyei, mv baac weic haaix diuc? Weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, ninh guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx oc, njiec daaih weic mbuo. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc yiem ninh nyei buoz-ndiev oc. Hnangv naaic mbuo maaih ninh nyei fiem-fingx. Yesu nyei fiem-fingx haaix nyungc fiem-fingx? Maaih zoux nouh nyei fiem-fingx zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo yaac zuqc maaih zoux nouh nyei fiem-fingx. Zoux nouh fiem-fingx haaix nyungc fiem-fingx? Weic bun ganh dauh duqv longx, weic zoux kuv sic weic ganh dauh. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei, mbuo zoux nyei kuv sic weic ganh dauh, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei maengc naaic yiem duqv sung nyei, zeiz nyei fai? Yiem duqv sung nyei oc. Mbuo maiv ceng-hlo fai maiv douh ganh duqv longx, oix weic ganh dauh duqv longx. Liuz mbuo nyei maengc yiem duqv cing nyei, yiem duqv sung nyei. Weic zuqc daaih nyungc maengc yiem haaix daaih? Daaih nyungc fiem-fingx yiem Tin-Hungh daaih oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac fai muangx Yesu waac hnangv Yesu muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx taux ninh zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, paaiv nyei waac zoux taux cuotv seix daaih 30 lengh hnyangx oc, zoux taux ninh nyei gong ziangx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc ninh Yesu nyei maengc yiem duqv cing nyei fai? Yiem duqv sung nyei fai? Sung laamz nyei fai? Sung nyei oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc yiem sung weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz oc. Mangc Yesu nyei nyungc zeiv, buatc Yesu nyei fiem-fingx, fai buatc Tin-Hungh nyei fiem-fingx oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc dorh Yesu nyei fiem-fingx yie zuangx mbuo nyei maengc. Mbuo mingh taux haaix mienh mangc yaac cing-cing deix deix wuov oc, longx-longx deix deix. Mv daaih dauh mienh se nyei maengc naaic sung nyei. Mbuo maiv haih dorh wuov loz-maengc daaih ciqv jienv mbuo nyei siang-maengc aqv oc. Mbuo mienh maiv aqc duqv samx mbuo nyei nyiemc ganh zoux faix. Yietc nyungc longc jienv haic oc, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic mangc duqv cing, mangc duqv sung laamz, zuqc nyiemc ganh zoux faix oc. Naaiv nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh hnamv nyei fai Tin-Hungh oix nyei, oix mbuo dauh dauh nyiemc ganh zoux faix. Mv maaih wuov ceng-hlo nyei jauv oc. Hnangv naaic bun mbuo nyei maengc biux mengh cuotv daaih, bun diqc dauh buatc fai yiem zuangx mienh mbu'ndongx mangc duqv cing nyei. Nqaengc nyei maengc se benx sung laamz, nqaengc nyei maengc se benx sung sangv nyei maengc nyei Yesu mienh. Fai mbuo buatc norm fangx naaiv, mbuo aqc duqv samx nyei fai? Aqc duqv zieqv nyei fai? Nongc ndongc haaix lauh mbuo cingx daaih zieqv duqv naaic, naaic norm jatc maaz nzaangc naaic gorngv taux haaix nyungc, beiv taux haaix nyungc. Mv bun mbuo maiv aqc yietc deix. Yie buatc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaic Yesu aqv, deix nyei fai? Mbuo yaac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mienh yie buatc mbuo hnangv zieqv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo haih benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux oc? Hnangv haaix nor haih benx nqaengc nyei Yesu mienh? Mbuo hnangv haaix nor benx nqaengc nyei Yesu mienh? Hnangv mbuo zieqv norm fangx hec duqv zieqv nyei naaiv. Mbuo mienh zieqv mbuo naaic hec duqv zieqv ndongc mbuo zieqv norm fangx. Eix, oix zuqc biux mengh mbuo zoux nyei sic hinc cuotv daaih mengh nyei. Mbuo gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic naaic cuotv daaih mengh nyei. Mbuo maiv dorh wuov pa'li pa'laaix nyei waac gorngv fai oc. Mbuo yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic cuotv daaih mengh nyei, cing nyei, sung nyei. Mbuo nyei maengc naaic cingx daaih yiem duqv sung nyei oc. Mbic, maaih nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx. Naaiv longc jienv jiex oc. Tin-Hungh haaix zanc, Ging-Sou haaix zanc mbuox mbuo doqc taux Ging-Sou gorngv zuqc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh bun wuov dauh faaux hlang. Wuov dauh mienh nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic yiem duqv cing nyei oc. Yiem naaiv Saauv Mienh 12 zaang da'juov yiemc oc, Mose nyiemc ganh zoux faix. Buatc Mose nyiemc ganh zoux faix. Ninh maiv maaih nduov nzaeng hlo yietc deix caux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc ninh ei jienv zoux. Ninh gorngv, Yie zoux nyei gorngv waac maiv nangc mbiaangc. Tin-Hungh gorngv mbuox, Mv benx haaix nyungc. Meih gorngv waac mv mbiaangc maah, meih gorx gorngv div meih nyei. Da'faanh meih mbuox meih gorx taux meih gorngv duqv. Hnangv naaic ninh maiv nzaeng ngaengc taux Tin-Hungh yietc deix orqc. Beiv lungh ndiev zuangx mienh maiv maaih haaix dauh ndongc ninh nyiemc ganh zoux faix. Lungh ndiev mienh maiv maaih dauh ndongc Mose nyiemc duqv ninh ganh zoux faix. Lungh ndiev mienh Mose ninh dauh hnangv nyiemc ganh zoux faix jiex orqc. Hnangv naaic maiv maaih dauh beiv duqv ndongc Mose. Ih hnoi mbuo ni, oix mbuo nyei maengc sing nyei fai? Oix mbuo nyei maengc sung nyei fai? Hnangv naaic mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix orqc. Guangc nqoi hnyuoqv nyei maengc, guangc nqoi hnyuoqv nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc naaic hnyuoqv nyei, ciqv nyei, maiv sung maiv sangv nyei orqc. Hnangv naaic yiem ih hnoi mbuo, yiem jiex daaih nyei naaic mbuo maiv haih mingh goiv aqv, mbuo maiv haih da'nqaang mingh goiv yienc duqv orqc. Mv baac yiem ih hnoi mbuo mingh naaiv mbuo zuqc ciqv fai caeqv cung. Oix zuqc zoux kuv sic weic ganh dauh duqv longx mbuo nyei maengc. Yiem njiec seix zaangc naaiv orqc, mbuo zuqc zoux kuv sic weic ganh dauh. Maiv zeiz kungx gorngv hnangv. Se gorngv mbuo kungx gorngv hnangv, mbuo maiv zoux cuotv naaic, mbuo nyei maengc se mv cing, se hnyuoqv jienv nyei, ciqv jienv nyei orqc. Mbuo gorngv nyei, mbuo za'gengh oix zuqc zoux cuotv daaih. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei, mbuo za'gengh oix zuqc tengx orqc. Hipv^lu 13 zaang 16 yiemc, maiv dungx la'kuqv zoux kuv sic, laanh yaac tengx laanh. Naaiv deix sic ziouc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zoux laanh tengx laanh naaiv, mv zeiz zoux weic haaix dauh. Da'yietv zoux weic bun Tin-Hungh, da'yietv zoux weic horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic laanh tengx laanh. Hnangv naaic mbuo zoux nyei kuv sic bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic sung nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Tin-Hungh oix mbuo zoux orqc. Laanh caux laanh horpc hnyouv nyei, laanh yaac nzie laanh, laanh gorngv waac kuinx laanh, laanh caux laanh maaih orn-lorqc nyei jiu tong yiem naaiv. Tin-Hungh nyei oix orqc. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei maengc hnangv naaiv zoux cuotv daaih nor, biux mengh gorngv mbuo nyei maengc naaic yiem Yesu guoqv nyei mienh cing nyei, sung nyei, mv maaih hnyuoqv nyei maengc yiem mbuo nyei maengc orqc. Da'nyeic norm, mbuo nyei maengc oix zuqc zuangv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei maengc maaih haaix nyungc? Tin-Hungh nyei maengc sung nyei. Haaix nyungc nyungc Tin-Hungh paaiv njiec zoux nyei gong zoux daaih cing nyei. Mangc gaax Yesu nyei ziangh maengc, ninh zoux daaih ndongc haaix sung, ei jienv Tin-Hungh nyei waac yietc kang yietc kang ei jienv zoux taux ninh zuqc mingh tin ziepc nzaangc jaax orqc. Ninh nyei maengc bun mbuo buatc ninh nyei maengc duqv sung, sung nyei, cing nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc zuangv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc ziouc daaih sung orqc, haih fioux duqv mbuo nyei maengc cing. Yiem naaiv da'nyeic Bide da'yietv zaang da'feix yiemc orqc. Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv. Se gorngv haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dongh naaiv deix hnyuoqv nyei maengc naaiv maiv maaih yiem ninh nyei maengc. Se benx yietc nyungc longx haic orqc. Tin-Hungh laengz bun nyei, bun mbuo nyei maengc se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Haaix dauh duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx, wuov dauh nyei maengc duqv dunh yunh nyei maengc. Se gorngv ei mbuo ganh baamh mienh nyei fiem-fingx nor, mbuo nyei maengc naaiv maiv dunh yunh. Hnoi-hnoi maaih ziex nyungc sic fai ziex nyungc la'nyauv bieqc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, Mbuo dorh naaiv deix la'nyauv nyei maengc daaih ciqv jienv mbuo nyei yiem Tin-Hungh nyei siang-maengc nyei mienh naaiv za'gengh, maaih deix naaiv za'gengh kouv haic orqc, borngz hingh. Maaih ziex dauh borngz siangx zuqc sui nyei orqc. Hnangv naaic ih hnoi Tin-Hungh laengz nyei se bun ninh nyei fiem-fingx bun mbuo duqv biaux nqoi dongh naaiv deix hnyouv nyei maengc orqc. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo zuqc simv nqoi, waan guangc mingh, haaix nyungc mbuo nyei maengc zoux daaih maiv puix Ging-Sou fai maiv puix Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc waan guangc aqv, baan guangc orqc. Bin jienv mingh hnyouv wuov deix naaic, mbuo bin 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 guangc jienv mingh, mbuo dorh sung nyei wuov deix bieqc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv se sung nyei orqc. Da'nyeic norm, dauh orqc, maaih sung nyei maengc. Mbuo maaih sung nyei maengc weic maaih nyiemc, fiev dorngc gan, fiev dorngc nqaengh, weic maaih nyiemc ganh zoux faix nyei maengc se sung nyei orqc. Naaiv mbuo gorngv jiex nyei camv nzunc nyei, Ging-Sou yietc nzamc camv nyei. Mbuo yiem mbuo nyei maengc yiem duqv sung se zuqc maaih nyiemc ganh zoux faix nyei maengc oc. Maaih nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx oc. Yiem naaiv E^fe^so 14 zaang da'nyeic mingh lorz da'faam oc. Da'nyeic, da'yietc yiemc lorz da'faam yaac E^fe^so naaiv da'feix zaang oc. Oix zuqc nyiemc, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun nyei fim, nyei horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnangv naaic oc. Hnangv naaic ninh gorngv mbuo zuqc longc laanh caux laanh, zuqc longc noic nyei. Laanh kuinx laanh, laanh caux laanh zuqc maaih suonc hnyouv nyei. Meih caux yie zuqc gorngv maaih kuv waac, gorngv orn yie nyei hnyouv nyei waac, yie haih gorngv orn duqv meih nyei hnyouv nyei waac. Lomh nzoih zoux hnyouv ndaauv, laanh caux laanh, laanh puix laanh, laanh dorh laanh, laanh nzie laanh. Dongh mbuo zoux naaiv deix yietc zungv mbuo nyei maengc cing sung nyei, mv maaih haaix nyungc haih daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc maengc hnangv naaic, se daaih Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc beu jienv, beu jienv mbuo nyei cing nyei maengc, bun Singx Lingh beu jienv mbuo nyei cing nyei maengc. Maiv dungx bun hnyouv nyei maengc daaih beu mbuo cing nyei maengc. Binv sung hnyouv nyei maengc oc. Maaih kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc. Mbuo haaix nor binv sung mbuo nyei maengc? Binv sung mbuo nyei hnyouv nyei maengc liuz, mbuo zuqc maaih kuv nyungc zeiv nyei zoux daaih bun mienh zuotc, bun dieh dauh mienh zuotc, bun ninh mbuo buatc mbuo nyei zoux nyei sic cuotv daaih mengh nyei, ninh mbuo yaac haih zuotc mbuo zoux, ninh mbuo nyei maengc yaac haih duqv sung nyei. Maaih hnyouv zoux longx nyei sic. Mbuo nyei maengc, zorqv binv sung mbuo nyei hnyouv nyei maengc liuz, mbuo zuqc maaih hnyouv zoux longx bun mienh nyei sic oc. Hnangv naaic mbuo zoux nyei yaac bun mienh, ninh mbuo maaih lamh dorngx zuotc, maaih lamh dorngx mangc, zuotc mbuo nyei nyungc zoux, ninh mbuo nyei maengc cingx daaih aengx sung nyei oc. Benx dorh leiz nyei mienh, maiv gorngv maiv lamh longc nyei waac. Mbuo nyei maengc sung nyei maengc nyei mienh naaiv, zuqc benx duqv dorh leiz nyei mienh, gorngv waac maaih lamh longc nyei oc. Mv zeiz gorngv wuov pli plai waac fai gorngv waac cou waac zaqc nor, dongh wuov mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh, mbuo nyei maengc hnyouv nyei maengc wuov, mbuo maaih mv deix gan jienv mbuo nyei maengc daaih. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac gan jienv mienh gorngv. Mienh gorngv waac cou mbuo yaac gan jienv gorngv. Mienh zoux nyei sic mv benx mangc mbuo yaac juotc jienv zoux. Ih hnoi mbuo binv sung aqv. Mbuo guangc nqoi aqv deix naaiv. Binv sung, mbuo zuqc benx dorh leiz nyei mienh. Gorngv waac maaih lamh longc, orn duqv mienh nyei hnyouv, ceix duqv mienh nyei hnyouv, ceix duqv mienh nyei sienx fim nyei mienh. Naaiv nyungc mienh nyei maengc, ninh nyei maengc mv maaih hnyouv nyei maengc, sung nyei maengc. Cong-Mengh Waac da'nyeic zaang 20 yiemc oc. Weic naaiv meih oix zuqc yangh mienh longx mienh nyei jauv, gan zoux horpc nyei jauv-louc. Fai Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo zuqc yangh longx nyei jauv, yangh horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv. Mbuo nyei maengc cing nyei, sung nyei. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh nyei maengc maiv ei Ging-Sou nyei maengc zoux, fai maiv ei Ging-Sou nyei waac njaaux nyei zoux, dauh mienh nyei maengc mv cing, hnyouv jienv nyei orqc. Hnangv naaic, Cong-Mengh Waac gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv yangh longx nyei jauv, maiv dungx yangh waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo yangh waaic nyei jauv nor, mbuo nyei maengc naaic mv sung aqv. E^fe^so da'hmz zaang da'feix yiemc oc. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien gorngv waac-zaanc fai waac-cou fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih, mbuo maiv horpc zuqc gorngv deix, mbuo mv zuqc dorh deix loz-maengc nyei, hnyuoqv nyei maengc daaih ciqv jienv mbuo ziangh maengc oc. Mbuo yaac maiv kuanv tien, mbuo maiv gorngv waac-zaanc fai maiv gorngv maiv lamh longc nyei waac, maiv gorngv pa'li pa'laaix nyei waac oc. Mbuo horpc zuqc, mbuo nyei waac gorngv cuotv nyei waac horpc zuqc ceng, maaih ceng Tin-Hungh nyei waac, fai taaih ginx nyei waac, bun ganh dauh duqv longx nyei waac. Hnangv naaiv mbuo nyei maengc bun cing nyei, sung nyei oc. Yiem nqaengc nyei maengc. Mbuo hnangv naaiv yiem nqaengc nyei maengc, mbuo hnangv naaiv biux mengh gorngv mbuo yiem nqaengc nyei maengc, mbuo dorh norm fangx daaih mangc oc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih deix ninh mbuo dorh nyanc hopv daaih, dorh daaih longc yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, bun daaih mv cing oc. Da'yietv, mbuo yiem nqaengc nyei maengc maiv hengx hopv diuv, fai bun daaih mbuo nyei maengc naaic cing nyei. Mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaic horpc zuqc hopv diuv nyei fai? Mv horpc zuqc hopv. Weic haaix diuc mv horpc zuqc hopv? Mbuo hopv diuv daaih bun mienh mangc piex mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh gorngv ninh deix mienh, guanh mienh fai norm jiu-baang mienh, sienx Tin-Hungh mienh mv baac zaqc buoz jienv diuh gorngv lingh king king gorngv waac mv nzang, mv ndin mv naatv nyei. Naaiv mienh mangc piex mbuo nyei Tin-Hungh oc. Yiem nqaengc nyei maengc maiv hengx hopv diuv. Mbuo sienx Yesu mienh maiv hengx hopv diuv oc. Da'nyeic, maiv zoux maiv luonx horngc nyei sic. Zeiz nyei fai? Njaaux dorn njaaux sieqv kuanv tien nyei jauv naaic mbuo mv zoux aqv, mbuo mv gorngv naaic aqv. Maiv funx ganh gauh longx ganh dauh. Naaiv mbuo nqaengc nyei maengc oc, mbuo yiem nqaengc nyei maengc. Maiv mangc piex haaix dauh mienh. Naaiv se benx mbuo nqaengc nyei maengc, yiem duqv cing, yiem duqv mingh nyei maengc oc. Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nyei mienh nor. Biux mengh gorngv mbuo nyei nqaengc nyei maengc mbuo zuqc yiem hnangv hnangv nor yiem oc. Haaix nyungc bun mienh zieqv duqv mbuo? Haaix nyungc zoux daaih bun mienh zieqv duqv mbuo? Maengc yiem duqv sung nyei mienh. Mbuo nyei maengc naaiv zuqc yiem duqv sung nyei mienh se daaih bun mienh zieqv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei maengc yiem daaih mv sung naaiv, mienh zieqv mv duqv mbuo dongh haaix dauh. Mv gunv ninh mbuo caux mbuo yiem 10 hnoi 5 hnyangx mv baac ninh mbuo liemh mv hiuv duqv mbuo dongh haaix dauh oc. Benx kaux duqv zuqc nyei mienh. Mbuo nyei maengc bun mienh zieqv duqv fai yaac bun mienh kaux duqv zuqc mbuo nyei mienh. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc kaux mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo kaux duqv mbuo zuqc fai bangc duqv mbuo zuqc oc nyei mienh. Yiem naaiv 1 Bide 4 zaang 2 lorz 3 oc. Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Maiv zeiz, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv naaic mbuo ih hnoi yiem njiec ziangh hoc, mbuo duqv mbuo nyei maengc zungv mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei zoux, maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo baamh mienh naaiv ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo nyei maengc naaiv maiv maaih hnoi cing. Maiv maaih hnoi cing, maiv maaih hnoi kuv kuh yiem. Zanc-zanc maaih hnyuoqv nyei maengc, weic zuqc hnyouv mbuo baamh mienh nyei oix naaic oix hnyouv maaih ziex nyungc mbuo hnamv mbuo saauv mv sienx oc. Gorngv waac, gorngv njaaux sieqv njaaux dorn mbuo yaac oix mingh zoux, hopv diuv hopv mbie, mienh zoux muonh nyei jauv mbuo yaac oix mingh zoux, dongh deix ciqv jienv ziex nyungc, ciqv jienv mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei, mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo nyei maengc cung nyei dongh mv deix naaiv pa'li pa'laaix nyei jauv naaiv mbuo mv maaih yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv 3 zaang 1 joux waac, jiex daaih nyei ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Dongh mbuo zoux jiex daaih wuov, mbuo zoux jiex daaih jauv naaic mbuo naaiv Tin-Hungh gorngv mbuo gaux aqv. Ih hnoi meih mbuo zuqc goiv yienc aqv. Meih mbuo nyei maengc naaic ciqv mbuo naaiv, hnyuoqv ndongc naaiv, ciqv ndongc naaiv daaih gaux haic aqv. Ih hnoi mbuo zuqc binv sung aqv oc. Da'faam nor, guangc maiv gorngv waac-zaanc oc. Guangc maiv gorngv waac-zaanc oc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc sung nyei nor, mbuo zuqc guangc maiv gorngv waac-zaanc oc. Yiem laamz nyei jauv yiem duqv cing nyei mienh. Se gorngv mbuo mv gorngv waac-zaanc nyei mienh fai mv gorngv waac-cou nyei mienh, mbuo yiem laamz nyei jauv mbuo yiem duqv cing, yiem duqv mengh nyei. Mbuo nyei maengc naaic sung sung oc. Da'yietv maiv gorngv maiv cing-nzengc nyei waac oc. Mbuo nyei maengc yiem duqv sung nyei oc. Mbuo maiv haih gorngv maiv cing-nzengc nyei waac, weic zuqc mbuo Tin-Hungh se cing-nzengc haic oc. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo haih gorngv maiv cing-nzengc nyei waac nyei fai? Mbuo maiv haih gorngv oc. Mbuo gorngv zuqc gorngv cing-nzengc waac, gorngv Laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh caux laanh jiu tong, laanh caux laanh maaih orn-lorqc nyei yiem nyei waac, gorngv duqv taaih duqv ganh dauh fai bun ganh dauh duqv longx nyei waac orqc. Da'nyeic, gorngv waac taaih ginx nyei waac. Mbuo caux mienh muoz-doic fai pong-youv ndau orqc, mbuo gorngv waac naaic, gorngv maaih taaih ginx nyei waac, mbuo maiv haih gorngv daanh dauh fai mangc taux dauh gorngv, taux dauh gorngv mbatc dorh wuov dauh daaih gorngv, mangc piex wuov dauh, ceng wuov dauh, mbuo maiv haih hnangv naaic orqc. Hnangv naaic mbuo zuqc laanh caux laanh naaiv, mbuo zuqc gorngv taaih ginx nyei waac. Se gorngv mbuo laanh caux laanh se gorngv taaih ginx nyei waac, mbuo nyei maengc naaic sung. Mv dauh mienh nyei maengc yiem duqv cing, sung sung orqc. Ih naaiv E^fe^so da'5 zaang da'3 yiemc, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx zoux liemh, maiv dungx gorngv buangh liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Dongh naaiv mbuo zungv mv horpc zuqc gorngv taux nyei. Mv zeiz gorngv zoux hnangv. Buangh liouh se gorngv taux nziaauc dorn nziaauc sieqv jauv, mbuo zungv mv zeiz gorngv zuqc mingh zoux nyei. Liemh gorngv taux, liemh hnamv taux, mbuo zungv mv horpc zuqc hnamv taux nyungc. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv bun cing mbuo ganh nyei maengc naaic mv cing, hnyouv jienv nyei. Mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc naaiv hnyouv jienv, mv gunv mienh mv hiuv mv baac beiv taux yie hnamv waaic nyei jauv bun dauh mienh mv baac ninh mv hiuv, mv baac mbuo ganh hiuv nyei, mbuo nyei maengc naaic ciqv. Hnangv naaic mbuo bun mbuo ganh nyei maengc sung, mbuo zuqc yiem mbuo hnyouv naaic cing-nzengc nyei. Gorngv nyei waac fai mbuo hnamv cuotv nyei fai mbuo zoux nyei sic cuotv daaih cing nyei, biux mengh mengh nyei orqc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc ziouc daaih cing nyei orqc. Sung laamz nyei maengc nyei mienh, mbuo mangc gaax sung laamz nyei maengc nyei mienh, kuv mienh nyei nzuih gorngv nyei waac yungz mienh camv. Sung laamz nyei maengc nyei mienh, sung laamz maengc nyei mienh, gorngv cuotv nyei waac benx kuv waac, yungz duqv mienh camv nyei waac. Dongh naaiv nyungc mienh nyei maengc sung laamz nyei orqc, yiem duqv nqaengc nyei. Ko^lo^si da'4 zaang da'6 yiemc, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun naaiv deix ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh naaic nyei waac. Zeiz nyei fai? Mbuo gorngv nyei waac cuotv mingh naaic hnangv nzauv naaic, gaam fai hnangv nzauv naaic haih tengx duqv ganh dauh. Hnangv nzauv naaic se beiv taux daaih mingh mbuo an haaix nyungc yaac an daaih longx nyei orqc. Ndatv jienv nzauv, ndatv jienv orv, orv yaac maiv zueiz. Mbuo gorngv nyei waac ziouc nzaaih nyei, gorngv cuotv mingh yaac haih tengx duqv ganh dauh orqc. Dongh mbuo gorngv nyei waac cuotv mingh nor, kuv waac nor, mienh gorngv daaih mbuo haih maaih jauv dau aqv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv cuotv nyei waac naaic benx waac a'hlopv fai gorngv cuotv maiv cing-nzengc nyei waac nor, taux ninh mbuo gorngv da'nqaang naaiv ninh mbuo maiv waac dau ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc benx kuv waac hnangv an nzauv lai-hnaangx fai an nzauv orv nor, gaam nyei orqc, fai an nzauv nzaaih nyei maaih mueiz nyei waac, bun dieh dauh orn duqv dieh dauh mienh nyei hnyouv fai tengx duqv dieh dauh mienh nyei hnyouv nyei waac orqc. Ziangh jienv Yesu nyei fiem-fingx oc. Gorngv mbuo haaix dauh ziangh jienv Yesu nyei fiem-fingx, wuov dauh mienh nyei maengc naaic sung nyei orqc. Zuotc Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Mbuo maiv haih zoux, mv benx nyungc. Mbuo mangc Yesu nyei, mbuo mangc jienv Yesu nyei nyungc zeiv zoux orqc. Yesu njiec baamh gen zoux, ninh zoux kuv sic ninh, mv gunv mienh zoux ndongc haaix doqc ninh orqc, ninh mv maaih joux waac caux mienh nzaeng fai caux mienh mborqv fai caux mienh borngz jaax fai orqc. Ninh laengz nyiemc suei, laengz nyiemc ganh zoux faix. Hnangv naaic ninh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv oix zuqc zuotc Yesu nyei fiem-fingx zoux. Ih naaiv mbuo dorng naaiv, mbuo nzamc deix mbuo nyei loz wuov hoc dauh oc. Da'yietv norm hoc dauh se haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox wuov dauh nyei maengc se sung, yiem duqv sung nyei oc. Biux mengh nyiemc ganh zoux faix, sienx Yesu nyei mienh bun cuotv daaih cing nyei, mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Biux mengh maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei fangx zeiv. Mbuo zuqc maaih Yesu fiem-fingx. Da'nyeic norm, maaih sung nyei maengc. Yiem maanc sic haih gunv duqv ganh. Mbuo mienh nyei maengc zuqc sung nyei, yiem maanc sic gunv duqv mbuo ganh. Maaih kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc. Guangc maiv gorngv waac-zaanc, mbuo yiem laamz nyei jauv yiem duqv sung fai yiem duqv cing nyei mienh. Se gorngv mbuo mv gorngv waac-zaanc nyei mienh, mbuo horpc zuqc gorngv waac taaih mienh nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc gorngv waac-zaanc fai gorngv waac-cou, gorngv wuov maiv lamh longc nyei waac oc, taaih tengx duqv mienh. Kuv mienh nyei nzuih gorngv nyei waac yungz mienh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo zuqc benx kuv mienh, gorngv cuotv nyei waac yungz, bun yungz ganh dauh oc. Tin-Hungh nyei mouz deic oix mbuo sung nyei maengc, zeiz nyei fai? Tin-Hungh nyei mouz deic naaiv oix mbuo dauh dauh ninh nyei naamh nyouz, mbuo nyei maengc oix yiem sung nyei oc. Hinc njang, mbuo yaac zuqc benx hinc njang. Ziux bieqc baamh mienh mbu'ndongx dongh yiem hmuangx nyei mienh haih suiv cuotv bieqc njang oc. Ih hnoi mbuo nyei gong aqv, oix zuqc yiem njang. Mbuo nyei maengc hnangv ndaangc mbuo haih yiem njang, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei loz-maengc, hnyuoqv nyei maengc binv sung liuz, mbuo ziouc daaih benx njang nyei mienh, ziouc daaih haih ziux duqv ganh dauh, mbuo nyei maengc ziouc daaih haih mingh aengv zuqc bun ganh dauh ninh mbuo, dongh ninh mbuo yiem hmuangx wuov, ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic, zoux nyei naaic, mbuo nyei maengc naaic sung sung oc. Naaiv ninh mbuo haih daaih lorz Yesu, daaih lorz Tin-Hungh oc. Duqv yietc liuz nyei maengc oc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei haaix, Tin-Hungh oix mbuo duqv yietc liuz maengc se yiem tin-dorngh oc, yiem orn-lorqc huingx hnangv naaic. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc binv sung mingh, binv sung mbuo nyei hnyuoqv nyei maengc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Naaiv mbuo yietc doqc jiex camv nzunc nyei oc. Mbuo naaiv yiemc Ging-Sou se benx yietc nyungc gorn-ndoqv, mbuo sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv. Mbuo weic naaiv yiemc Ging-Sou mbuo cingx duqv yietc liuz nyei maengc oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc binv sung liuz, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz, mbuo nyei ih hnoi nyei domh hoc-dauh se mbuo zuqc binv sung hnyuoqv nyei maengc. Mbuo mv dungx maaih hnyuoqv nyei maengc yiem mbuo nyei maengc aqv, weic zuqc mbuo duqv hnyouv, mbuo duqv zoix yungz jiex nyei maengc benx siang-maengc aqv. Siang-zoix yungz jiex nyei maengc, mbuo loz-maengc mbuo mv dorh daaih ciqv jienv mbuo siang-maengc aqv. Loz-maengc guangc nqoi, mbuo mv duqv daaih longc yiem siang-maengc aqv, weic zuqc siang-maengc naaiv duqv bieqc tin-dorngh nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo nyei loz-maengc mbuo zuqc binv sung mingh oc, binv sung mingh nor bun mbuo duqv zipv siang-maengc oc. Mbuo lomh nzoih zorqv jiez sin oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo Ziouv hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo duqv yietc zungv nyei naaiv duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv njiec dauh dauh mienh nyei maengc oc, bun ninh mbuo muangx liuz bun ninh mbuo haih zipv duqv, bun ninh mbuo ganh dorh mingh yiem ninh mbuo maengc longc weic ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie beiv dauh zuiz.